بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьны сыйлы саламлары болсун барибизге де. Аллагьу Таала бу сыйлы айны берекетин берсин барибизге де. Аллагьу Таала оразаны айын, оразаларын тийишли кюйде тутма Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Гечени ибадатларыны айына, гечени ибадатларын тюз кюйде, тарыкъ кюйде юрютмеге Аллагьу Таала тавфикъ, гюч берсин барибизге де. Садагъаны айына, садагъа берегенлени арасында болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къуран охуйгъан айны ичинде Къурангъа хидмат этеген, Къурангъа къуллукъ этегенлени арасында Аллагьу Таала этсин барибизни де, я Аллагь. Юреклеге дарман болагъан айда Аллагьу Таала бизин юреклерибизни къолай этсин, я Аллагь. Къылыкълар тюз янгъа онгарылмагъа герек айда Аллагьу Таала бизин къылыкъларыбызны тюз янгъа онгарсын, я Аллагь. Ондан сонг Аллагьгъа гьар бир макътавлар болсун, Аллагьны ниъматларына. Аллагьны ниъматлары кёпдюр, адам санап битирип болмайгъан кюйде. О саялы биз кёп шюкюрлер этмеге тарыкъбыз, кёп макътавлар этмеге тарыкъбыз Аллагьгъа. Аллагьны ниъматларын биз санап да болмайгъан шончакъы кёп. Ондан сонг, къардашларым, мен оьзюм барып гелген ерни гьакъындан, гьикматларыны гьакъындан эсгермеге сюемен. Маънасын англайгъан кюйде ва сизин юреклеригизге де шавкъ, сююв гелеген кюйде. Гертиден де, гьаж ва умра деп айтагъан зат бек уллу затдыр. Гьаж, умра деп айтагъан зат бек сыйлы затдыр Аллагьны янында. Гьажны яда умраны сыйлылыгъына тамандыр гьаж да, умра да къылынагъан ерлени сыйлылыгъын билген заманда. Гертиден де, Макка ва Мадина бек сыйлы шагьарлардыр, оьзлерин сыйлагъан Аллагьу Таала. Гертиден де, Макка ва Мадина бек сыйлы шагьарлардыр, оьзлерин сыйлагъан пайхаммарлар болмакълыкъ, пайхаммарлар яшамакълыкъ, пайхаммарланы тарихи язылмакълыкъ шо шагьарларда. Гертиден де, Макка ва Мадина сыйлы шагьарлардыр, шо шагьарлардан чыкъмакъ булан биз юрютюп турагъан дин. Аллагьу Таала шо шагьарлардан чыгъаргъан, шо шагьарлардан яйгъан ислам динни. Гьажда ва умрада, озокъда, гьажны сыйлылыкълары уллу, гьажны гьикматлары да бек терен. Амма тек буланы гьикматлары кёбюсю бир-бирине къыйыша. Шоланы гьали бир-бир гьикматларын эсгерме сюемен, китапда эсгерилгенлерин, сонг оьзюм гёрюп англагъанларын айтмагъа сюемен сизге, сизин юреклеригизге шавкъ гирип, сююв болуп, сиз де ниятлар этеген кюйде шонда бармагъа. Биринчи ерде, озокъда, токъталгъан гьаж болсун, умра болсун, муну биринчи лап да уллу гьикматы, биз билеген, бусурманлар бир болмакъ. Савлай дюньядан бусурманлар бир ерге жыйылмакъ. Онда нече тюрлю пачалыкъдан, нече тюрлю шагьардан, нече тюрлю миллетден гелген адамлар бола. Бары да бир йимик гийинмек, бары да бир йимик талбия охумакъ, бары да бир йимик ибадат этмек. Шо гьажны ва умраны гьикматларыны, уллу гьикматларыны бирисидир. Къардашларым, мунда биз англама тарыкъбыз, бирлик деп айтагъан зат Аллагьу Таала лап да оьр ерге салгъан бирликни. Лап да оьр ерге салгъан. Гьали ислам динни беш багъанасын къайсына къарасакъ, бари де бизин бирликге чакъыра. Бари де бизин бирликге чакъыра. О саялы Аллагьу Таала гьикматлар салгъан бизге, мунда беш намаз берген, беш намазны жамаатда къылгъан заманда зувабын артыкъ этген. Неге? Шу биз бирликге барсын учун, бирликни пайдасы уллу учун. Жумада бир керен жума намазны борч этген Аллагьу Таала. Неге? Неге тюгюл эсе, бусурманлар бир болгъан сайын, бусурманланы гючю, бусурманланы илмусу, бусурманланы татывлугъу, дослугъу, бусурманланы илмусу, бар заты артыкъ бола, бусурманлар бир болгъан заманда. Бусурманлар бир болмайлы, гьариси якъ-якъда ибадатлар этип къойса, таманлыкъ эте болгъан буса, Аллагьу Таала борч этмежек эди не жума намазны, не суннат, не жамаат намазлагъа Аллагьу Таала онча уллу зуваплар бермежек эди, не гьажны борч этмежек эди. Бусурманлар бир болмакъ, бусурманланы сёзю бир болмакъ, иши бир болмакъ динде лап уллу ерлерде токъталгъандыр. Бир болмакъда адамланы арасында дослукъ, татывлукъ бола. Шондан гьали эсгере гьажны ва умраны гьикматларындан шу бизин Аллагьу Таала юреклеге салгъан дин къардашлыкъны яшавгъа чыгъармакъ. Биз гьали барыбыз да бир миллетде сёйлейбиз, бир юртда яшайбыз, биз барыбыз да бир-бирибизге уьйренгенбиз. Амма тек онда баргъан заманда нече тюрлю адам бола, нече тюрлю миллет бола, олар булан дин къардашлыгъыбызны да Аллагьу Таала бизин яшавгъа чыгъара гьажны, умраны себебинден. Дагъы кюйде болуп да болмай. Дагъы да гьажны, умраны гьикматларындан шонда баргъан заманда, шонда не бай да билинмей, не бий де билинмей, бары да бир йимик бола. Бирев де биревден алышынмай онда. Пакъыр гётереген къыйынлыкъланы бай да гётере. Къуллукъчу гётереген къыйынлыкъланы бий де гётере. Гьасили, бары да бир даражада бола шонда. Шонда баргъан заманда адам гьакъылы булан ойлашса, шонда адамны юреги оьктемликден тазаланма чакъы зат бар. Дагъы да адам гьажгъа баргъан заманда кёп ерлер бар адамгъа ахыратны эсгереген. Шонда биринчи ахыратны эсгереген зат адам игьрам гиймеклик. Шо игьрам деп айтылагъан опуракъны гиймеклик, шо адамгъа биринчи оьлюмню эсгереген затдыр. Неге тюгюл эсе де, гебин чырмагъангъа бек ошайгъан затдыр шо. Ондан сонг адам я таваф этегенде болсун, я Сафа-Марваны арасында юрюйген заманында болсун, ондагъы халкъны кёплюгюн гёрюп, адамгъа къыямат гюн эсине къалмай, эсине гелмейли болмай. Сонг дагъы да гьикматланы бириси, онда баргъан заманда гьали таваф этилине, Сафа-Марваны, Сафа бир тав, Марва бир тав, оланы арасындан юрюле. Шу бары да зат адамны эсине саладыр алдагъыланы яшавун, алдагъы пайхаммарланы яшавун. Каъбаны гёрген заманда адамны эсине геледир Ибрагьим пайхаммар да, Исмаил пайхаммар да. Булар ону тюзгенлиги, Аллагь булагъа буйрукъ этгенлиги ва гьар алдагъы пайхаммарланы тарихлери эсине геле. Ва дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ондагъы Гьажарул Асвадны, шондагъы къара ташны оьбеген кюй адамны эсине геледир. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ондагъы ханчланы, ташланы бузуп тайдыртгъан кюйлери эсине геледир. Гьасили, шо ерлер бары да байлавлудур тарих булан, ислам динни алдан берлиги тарих булан байлавлудур. Янгыз бизин пайхаммарны тюгюл, саллаллагьу алайгьи ва саллам, башгъа пайхаммарланы тарихлери булан да байлавлудур. Дагъы да пайдаларыны бириси, гьаж деп айтагъан зат адамгъа тарбиядыр. Адамны эдеплейген бир ишдир. Янгыз бир якъдан тюгюл, кёп якъдан къаркъарасын эдепли адамны. Адамны сабурлукъгъа уьйрете. Сабурлукъ салмаса болмай онда. Ёлну къыйынлыкълары бола, тавафны къыйынлыкълары бола, иссилик бола, башгъа тюрлю зат бола, тыгъыслыкъ бола, гьар затгъа тынчлыкъ салмагъа тарыкъсан. Ожагъынгдан, агьлюнгден айрыласан, башгъа тюрлю адамланы янында боласан, гьар кимни, гьасили, сабурлукъ болмагъа тарыкъ, йымышакълыкъ болмагъа тарыкъ. Адамны юрегине бираз йымышакълыкъ гелмеге тарыкъ шо ерлени гёрген заманда, шонда болгъан заманда. Шондагъы бир-бир гьикматлар. Сонг оьзюм гёрген затланы гьакъындан эсгермеге сюемен. Гертиден, гьали биз мунда ибадат этеген заманда, таравигь намазлар болсун, яда оьзюбюз Къуран охуйгъан заман болсун, яда оьзюбюз садагъа береген заман болсун, яда оьзюбюз дуа этеген заман болсун, биз кёбюсю оьзюбюзню гёрюп къалабыз. Ва оьзюбюзню ибадатыбызгъа бираз базынмакълыкъ геле, оьзюбюзден бираз кепибиз гелип башлай. Амма тек, къардашларым, биз унутма тарыкъ тюгюлбюз бирде де. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айтагъаны йимик, сиз есигизге къайратлы болугъуз дей, ай, ревновать этигиз дей. Гертиден де, Аллагьны бизден эсе сюйкюмлю, бизден эсе бек сюеген къуллары кёпдюр. Аллагьны къуллары кёп ва Аллагь учун жанын бермеге рази къуллары да кёп. Аллагь учун яшавун береген къуллары да кёп. Аллагьгъа ачыкъ, таза юреги булан ибадатгъа багъылагъанлар да кёп. Гьали онда кёп адам гёрюне онда. Онда озокъда нече тюрлю адам да бар. Амма тек таза юрекли адам, гьикмат излеген адам таза адамлагъа къарама тарыкъ, таза адамланы излемеге тарыкъ. Шонда барды, таваф этип турагъан чагъы заманда дуа этип турагъанлар барды. Таваф этегенде йылай туруп таваф этегенлер барды. Таваф этегенде сокъур адамлар барды, таваф этеген. Кёмек этеген бирев де ёкъ. Шо бир таягъы да бар, оьзю де бар, таваф этеген адам бар. Бир аягъы ёкъ адам бар таваф этеген. Юрюп болмайгъан адамлар бар таваф этеген. Бары да юреги булан Аллагьгъа бакъгъан. Биз буса парахат яшайбыз, амма тек олар нече къыйынлыгъы болса, не зат болса да, онда барма да баргъанлар. Мен гьали айтма сюеген зат, оланы юреклери Аллагьгъа бакъгъан кюйню айтма сюемен. Гьали Жабалун Нур, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шонда мине болгъан, Гьира деп эшитгенсиздир. Анакъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам онда барып, оьзюне пайхаммарлыкъ гелгенче алда, Къуран тюшгенче алда, шонда янгызлыкъгъа бара болгъан. Янгыз шонда туруп, Ибрагьим пайхаммарны дининден къалгъан ибадатланы эте болгъан. Шо ерге барма имканлыкъ болду, альгьамдулиллагь. Шонда баргъан заманда, шонда баргъанлар биледир, онда шо анакъгъа барагъан эки ёл бар. Бириси уьстюнден табала барасан, бириси шунда эки гиччи, эки ташлар бар, арасында гиччи аралыкъ бар. Шондан табала чыгъып бара. Шонда мени алдымдан бирев чыкъды. Чыгъып шо анакъны гёрдю шо адам. Гёргени булан йылап башлады. Шонда мен шону гёргенче заман шо адам анакъгъа да къарап йылап турду. О ташны гёрюп йыладым. Адамлар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бек гючлю кюйде гьашыкъ адамлар бар, къардашларым. Шо мен эсиме гелген кюйде шо адам шо анакъны гёрме де гёрюп, шону гёз алдына гелген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, бары халкъны да къоюп, бары адамны да къоюп, шо уллу тавдан гётерилме де гётерилип, шонда янгыз Аллагьны ягъына, янгыз Аллагьны гьакъындан ойлашып, фикру этип, шо сурат эсине гелип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сагъынып, шону яшавун гёз алгъа тутуп, шо гьалда гёзьяшларын тутуп болмай, юрегине шо тийип, шо гьалда йылагъанмы экен деп эсиме геле. Амма тек онда нече адам бар, барма да барып, шо ерде эришип де бола, башгъа тюрлю зат этип де бола, къайда баргъанын билмей къалып да бола. О саялы гьали шо ерде бир гиччи зат эсгерип къояйым, унутгъанчагъа. Бусурманлар нече кёп болса да, гьали онда баргъан заманда Рамазан ай кёп адам бола онда. Шо гьажны заманында да, Рамазан айда да адамлар кёп бола. Шонда таравигьлерден чыгъагъан заманда, мени ман ёлдашларым да шагьат, таравигьден чыгъагъан заманда шонда адамлар чыгъа да битмей, чыгъа да битмей. Гиччи ер тюгюл, онда бир чыгъагъан ер де ёкъ. Бир нече чыгъагъан ерлер бар уллу межитден, халкъ толгъан. Эпсиз кёп адам. Санавун билмеймен, тек онча кёп адам мен бирде де гёрмегенмен. Шонча да кёп адам бар шонда, амма тек бусурманланы гючюне къарагъыз. Палестинада бу сагьат бусурманланы къырып тура, оьлтюрюп тура, бирев де бир зат этип болмай. Неге этип болмай? Неге бусурманланы санаву болса, бусурманланы гючю неге ёкъ? Шо затгъа жавап бизин гьарибизде бар. Менден башлап. Гьарибизде бар. Неге тюгюл биз илмуну экинчи ерге салгъанбыз. Экинчи ерде буса да яхшы, 10-нчу ерде тюгюл буса. Илмуну вообще артгъа салгъанбыз. Илмубуз ёкъ кюйде динни гьакъындан сёйлемекни биринчи ерге салгъанбыз. Шо бизге гелген аврув да дюр, балагь да дюр. Биз динни артгъа салгъанбыз, дюньяны биринчи ерге салгъанбыз. Дюньяны ишлерин бек къарсалайбыз ахыратны ишлеринден эсе. Биз любой затны, ибадатны болсун, сёзню, ишни болсун, бар затны суратын биринчи ерге салгъанбыз. Гёз гёреген, къулакъ эшитеген затны биринчи ерге салгъанбыз. Юрекдеги зат, маъна деп айтагъан зат биринчи ерде тюгюл. Шо саялы бусурманлар шулай ерде. Гьали бизин школадан болсун, мисал учун айтаман, 30 яш школаны бите буса быйыл, нече яш мадрасагъа ислам динни илмуларын охумагъа бара? Нече къыз ва нече улан бара? Шо бизин, гьали бизин юртдагъы гьал башгъа, бар ерде де бар. Шо жавап шо соравгъа. Неге бусурманлар шонча кёп буса да, неге бусурманлар осал? Неге тюгюл эсе де бизин юреклердеги ислам дин осал. Бизин юреклердеги ислам дин гючлю болгъан буса, алдагъы табиинлени, асгьабаланы заманында йимик, алдагъы уллу гючлю алимлени, яда Мугьаммад Фатигьлени заманында йимик, Салагьуддин Айюбилени заманында йимик гючлю ислам дин бизин юреклерде де болгъан буса, бу сагьат Масжидул Акъса бизин къолда болажакъ эди. Бу сагьат бусурманны дини гьар ерде болажакъ эди. Бусурман динни шариаты да болажакъ эди гьар ерде. Бизин юреклерде болгъан буса ислам динни оьрлюгю. Ислам дин оьзю оьр. Ислам динни оьр этген Аллагь. Ислам дин оьрдюр, гьар заманда да оьр болгъандыр. Амма тек бизин юреклерде, бизин къаркъарада ёкъ шону оьрлюгю. Шо самый уллу къайгъы. Самый уллу проблема шо ерде. О саялы кёплюк бир зат да бермей, кёплюк бир зат да бермей. Пайда береген зат илмулу болмакълыкъ ва пайдалы болмакълыкъ. Шо бере пайданы ахырда. Сонг шо Жабалун Нургъа баргъан заманда бир дагъы бир затны эсгерме сюемен, алимлер китапларында эсгере шону. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны гьакъындан, гьали онда баргъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам не эте болгъан? Аллагьны гьакъындан ойлаша болгъан. Къарап махлукъатлагъа, ташлагъа, тавлагъа, кёклеге, гьар затны гьакъындан ойлашып, Аллагьны къудратыны, Аллагьны оьрлюгюню гьакъындан ойлаша болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ону адамланы арасында да этип бола болгъан. Амма тек шо юрек парахат болсун, адамланы шу четим этегенлиги болмасын деп айтып, янгыз бир Аллагьгъа берилмек учун Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллама шолай тайгъан болгъан. Ва Аллагьу Таала дин, ислам динни берип къоймагъан шу затдан алда. Фикру этмей туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны ойлары, юреги толмай туруп, Аллагьны къудратыны, Аллагьны оьрлюгюнден толмай туруп, Аллагьу Таала ислам динни де йибермеген. О саялы бизге де биринчи этмеге тарыкъ борч зат, биз динни юрютме сюеген сонг, Аллагьны оьрлюгюне фикру этмеге тарыкъбыз. Адам ойлашып къарамагъа тарыкъ: кимге къуллукъ этемен? Гьали биз барыбыз да жыйылгъанбыз жума намазгъа, намаз къылажакъбыз. Мен намазны кимге этемен? Аллагьгъа этемен. Аллагь кимдир? Аллагь нечик къудратлы Аллагьдыр, нечик гючлю Аллагьдыр, не затланы яратгъан Аллагь, не затны юрютюп турагъан Аллагь, магъа не зат берген Аллагь, неге мен Аллагьгъа намаз къыламан? Шу Аллагьны оьрлюгюн, Аллагьны къудратлыгъын, биз Аллагьгъа гьажатлы экенни англагъан заманда бизин юреклер, о заман биз тюз кюйде ибадат этежекбиз. Адам биревню сёзюне тынглап, биревню насигьатына тынглап, юрегине шу насигьат болсун, Къуран аят болсун, гьадис болсун, шолар юрегине айланмай буса адамны, адамны оюна айланмай буса, ону ибадатыны янгыз сурат болуп къала. Адам оьзю не зат этегенин англамай. Адам, Аллагьны таныгъан адам оьзюн таный. Аллагьны оьрлюгюн таныгъан адам оьзю нечик эсгикгенин таный, оьзю нечик Аллагьгъа гьажатлы экенин таный. О саялы гьар заман биз фикру этмеге тарыкъбыз. Неге десе де, фикру этмек бизин динни башы. Бизин дин башлангъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам фикру этмек булан. Даим ойлашмакъ булан Аллагьны оьрлюгюню гьакъындан. Сонг дагъы да шонда бир гьикматланы гьакъында эсгерме сюемен. Мадинада Угьуд тав бар. Угьуд тавда дав болгъан. Угьуд гъазават болгъан. Шонда бусурманлар утдургъан. Экинчи дав болгъан, биринчиси Бадр гъазават болгъан, Рамазан ай болгъан, бусурманлар утгъан онда. Ондан сонг экинчи йыл Угьуд гъазават болгъан. Маккадагъы мушриклер мен башгъалар да жыйылып гелип, шу гъазаватда бусурманлар утдургъан. Утдурмакъны себеби, шу затны гьакъында айтма сюемен, не зат болгъан? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьали Угьуд тав, уллу тав, бир яндан гелген. Угьуд тавну бир ерине бир гиччи тав бар. Шо гиччи тавну уьстюне Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам окъчугъа атагъанланы салгъан болгъан шо ерге. Не болуп къалса да, сиз тайма къайдагъыз шо ерден деп айтып. Дав башлангъан, бусурманлар утгъан башына, утуп бара болгъан. Гьали о мушриклер гелген, о оьзлени осаллыгъын гёрюп, утдуруп турагъанын гёрюп, артгъа гетип башлагъан. Бусурманлар жыйып башлагъан, ондагъы къалгъан трофейлерин жыйып башлагъан. Гьали бу окъчугъа атагъанлар тавну уьстюне, гьали гёре душман къачып барагъанны, бусурманлар трофейлер жыйып турагъанны, булар да гьали энди дав битди деп айтып тюшюп башлагъан. Бу окъчугъа атышагъанланы башчысы айтгъан: «Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сизге не болуп къалса, тюшмегиз», — деп айтгъан. Булар всё равно тюшген. Булар маънасын гёрмеген дальше онда токътап. Ону гёрген душманны янындагъы бириси, Халид ибн Валид гёрген. Булар тюшгенни гёрюп, Халид ибн Валид гёре, аз адам къалгъан, гьали бу тавну уьстюне айланып гелип, бусурманлагъа артдан табала уруп къойгъан, бусурманлар шо саялы утдургъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бек къыйынлыкълар гёрген, онда кёп асгьабалар оьлген, Гьамза да оьлген о давда. Гьасили, не зат айтма сюемен мен? Башына салынгъан бирев бола. Угьуд давда болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню буйругъун айтгъан, шу асгьабалар, шу окъчугъа атагъанлар, шу маънасын англамагъан буса да ахырына ерли, маънасын гёрмеген буса да, шолар шонда къалма тарыкъ эди, шолар шонда къалгъан болгъан буса, утдурмажакъ эди. Озокъда, олар онда утдурмакълыкъ Аллагьны гьикматы. Амма тек шондан биз дарслар алмагъа тарыкъбыз. Бизин башыбызны тутгъан бирев бизге буйрукъ айтса, биз шону маънасын англамасакъ да, бирликни сакъламакъ учун, татывлукъну сакъламакъ учун биз шо буйрукъну юрютмеге тарыкъбыз ахырына ерли. Неге десе, башын тутгъан адам гьар кимни гьакъындан ойлашмагъа тарыкъ. Гьар кимни артда болажакъ ишини, артда гележекге ойлашмагъа тарыкъ башын тутгъан адам. А гьар ким буса башын тутгъан адамны айтгъанын этмеге тарыкъ. Шо Угьуд къазаватда окъчугъа атагъанлар маънасын гёрмей тюшгенде йимик, бизин заманда да кёп адам бар, башын тутгъанланы айтгъанын этмейли. Олай неге этмеге тарыкъ, булай да яхшы чы, олай да булай чы деп, оьзлер сюйген затны этме де этип, сонг артда болагъан затгъа ойлашмай этип къоя. О саялы биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны яшавундан дарслар алмагъа тарыкъбыз. Шо Угьуд къазаватны хабары шолай болгъан. Сонг бирдагъы бир зат эсгерме сюемен, о да давман байлавлу Хандакъ. Хандакъ деп айтагъан зат, Мадинаны эки янын къазгъан болгъан, уллу чонкъ этип, шогъар Хандакъ деп айтгъан. Гьали шу нечик болгъан, мен муна давну гьакъында айтма сюймеймен. Шу давдан алынагъан бир гиччи дарсны гьакъында айтма сюемен. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам лап да гьакъыллы болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам лап да игитли, эркекли болгъан. Шолай болса да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны хасияты болгъан мушавара этмеге, советоваться этмеге. Гьали бу асгьабаланы жыйма да жыйып, сорагъан: «Бизин уьстюбюзге уллу аскер геле тура, бизин гючюбюз ёкъ, не этсек яхшы шу гьалда?» Шо асгьабаны арасында болгъан Салманул Фариси, шо айтгъан: «Биз, Персия агьлюлери, шулай заманларда шагьарны айланып, уллу чонкъ къазып къоядыкъ», — деген. Шолай этсек, шунда да арив болармы экен деп айтып, шолай ой берген Салманул Фариси. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шону къабул этген. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къабул этген ишге бары да белсенгенлер, бары да шо ишни этгенлер сонг. Гьали мундан не дарс алмагъа тарыкъбыз биз? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам мушавара этгенде йимик, гьар ишни башын тутгъан адамлар да оьзлени эки яны адамлар булан мушавара этмеге тарыкъ, советоваться этмеге тарыкъ. Сонг бир затны башын тутгъан адам советоваться этеген заманда арада гьакъыллы адам бар буса, бар затны чегип, бар затны оьлчеп англайгъан адам бар буса, шо адам оьзюню оюн айтсын. Шо адам оьзюню оюн айтгъан заманда да башын тутгъан адам къабул этмеге тарыкъ. О саялы гьали бу ислам динни тарихи гиччи уьй болсун, гиччи уьйге де дарс, уллу юрт болсун, уллу юртгъа да дарс. Шу ишлер бизин юртгъа, мен гьали бизге айтаман, бизин юртгъа дарс болмагъа тарыкъ. Сонг савлай алгъа умматгъа дарс болмагъа тарыкъ. Угьуд къазаватдан дарс алабыз, башын тутгъан адамлар айтгъан йимик, англай бусакъ да, англамай бусакъ да, маънасын гёре бусакъ да, гёрмей бусакъ да. Хандакъдан дарс алмагъа тарыкъбыз. Биз бир болсакъ, мушавара этсек, оюбуз бир болса, ишибиз бир болса, бизин ишлерибизге де алгъа баражакъ. Шо да болмагъа тарыкъ бизде. Ондан сонг Мадина шагьар. Гьажда болгъан любой адамгъа сорагъыз Мадина шагьарны гьакъындан. Мадина шагьарда юрекге айрыча бек билинеген кюйде парахатлыкъ бола Мадина шагьарда. Онда заманда тюзю яхшы ону полный кюйде англап да битмейсен. Гьали нечик бола, бир савлукъ бар заманда савлукъну татывун, савлукъну сыйлылыгъын англап битмейсен. Савлукъ тайгъан заманда, бир авругъан заманда, о заман англайсан, савлукъ нечик аривдю, савлукъ бар заманда. Неге мен о савлукъну къолламадым деп ойлама башлайсан. Шо кюйде Мадинада. Сен оьзюнг Мадинаны ичинде заманда, сен ону гьалларына гирип, ону аривлюгюне гирип, ону берекетине гирип англап битмейсен къайда гелгенингни, гьар бир зат англап битмейсен, амма тек гетмеге герек деген заманда англайсан уже. Гьали шонда барып гёрген заманда о ерлени, уллу тавланы, Маккадан Мадина ер нечакъы уллу аралыкъ бар, нечик къыйындыр ондагъы тавлагъа минмеге, тюшмеге, иссилик ондагъы. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам шондагъы бар затны чыдагъан, къардашларым. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьижра этген Маккадан Мадинагъа ерли. Не кондиционери болмагъан, не уьстюнде бир салкъынлыкъ этеген бир заты болмагъан, не салкъын сув болмагъан, бир заты болмагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьижра этген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам олай къыйын гьалларда дав этген, олай къыйын гьалларда яшагъан. Не учун яшагъан? Ислам динни уьйретмек учун. Ислам динни бугюн бу сагьат биз ла илагьа иллаллагь деп айтагъан кюйде, бугюн бу сагьат биз ташгъа, тамгъа ибадат этмейген кюйде, ислам динни оьрлюгю барыбызгъа да етишеген кюйде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню яшавун да берген, савлугъун да берген, оьзюню ойларын да берген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали булай сорав бола: биз не этгенбиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа къайтарыш этип? Бизге булай сыйлы, оьр болгъан ислам дин гелген. Аллагьу Таала бизин ислам дин булан сыйлагъан. Биз бу ислам динге сюювюбюзню нечик гёрсетебиз? Нечик уьйретебиз ислам динибизни? Гьали шонда равзаны ичине гирме имканлыкъ болмады. Шону хырындан зиярат деп айтып, шонда дуа этеген ер бар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янында. Шонда эки керен гирме имканлыкъ болду, экинчи гезик гете турагъанда гирдик. Шонда экинчи гезик гирген заманда шонда эшикни уьстюне язылгъан: мунда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа салам бересен, мунда Абубакар асгьаба, мунда Умар асгьабагъа деп айтып. Гьали биз билебиз чи, гьадислерден, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьлмеген. Пайхаммарлар оьлмей ва оланы къаркъаралары топуракъгъа гьарам бола. Шонда гирген заманда, гьали бизин барыбызны гьалыбыз нечикдир? Салам бергенлени саламларын етишдирип, сонг дуа этип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан шафаат тилемек. Шонда баргъан заманда бир сорав, ой гелди юрегиме. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янына гелме де гелип, шафаат тилейсен. Оьзюнг динни оьр болсун учун не этгенсен? Шафаатгъа тийишли болмакъ учун не этгенсен? Ай, оьзюм бар кемчиликлерим, оьзюм этмеген затларым бары да эсиме гелип, шо ерде уялмакъдан эсе бек дагъы затым ёкъ эди мени. Сонг ондан, о ойдан башгъа ой гелди, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны о ерде гёрмедим чи. Оьзюм англасам тюгюл Пайхаммарны янында экенимни. Къыямат гюн болгъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бары да адамлагъа шафаат этеген заманда, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин йимик гюнагьчыланы женнетге гийиртеген заманда, Аллагьу Таалагъа тилеген заманда: «Гьей Аллагь, шу мени умматымдан адамны, шуну геч женнетге гийир», — деп тилеген заманда, биз не бет булан къаражакъбыз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа? Биз не бет булан къаражакъбыз? Нечик къол узатажакъбыз Пайхаммаргъа? Биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннатларын нечик юрютебиз? Динин нечик уьйретебиз? Динин не ерге салгъанбыз? Нечик сыйлайбыз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ончакъы къыйынлыкъ булан гелтирген динни бизге? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ончакъы бек сюеген, ончакъы бек макътагъан асгьабаланы нечик сюебиз? Алимлени нечик сюебиз? Аллагьны танытгъан, бизге Пайхаммарны танытгъан алимлени нечик сюебиз? Нечик абур этебиз? Бары затгъа гьайсызлыкъ да этип, сюйген кюйде оьзюбюзню оьктемликлерибиз булан, оьзюбюзню бир хасиятларыбыз булан ислам динин де къоллап, сонг артда нечик Пайхаммарны бетине къаражакъбыз, къардашларым? О саялы мени биринчилей магъа насигьатым, сонг сизге, баригизге де: ислам динни сыйлайыкъ бизин юреклерде. Аллагь бизге берген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам етишдирген илмуланы сыйлайыкъ. Яшларыбызны илмулу этейик. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрген заманда уялмайгъан кюйде, сююнеген кюйде яшав этме къаст этейик. Бир зат сама этейик, ислам дин оьр болагъан кюйде. Яшавубузну бир янын сама берейик, ислам дин оьр болагъан кюйде. Оьзюбюзню оьр этебиз, байлыгъыбызны оьр этме къарайбыз, оьзюбюзню савлукъгъа къарсалайбыз, яшларыбызны байлыгъына, яшажакъ ерлерине къарсалайбыз. Ахыратгъа неге къарсаламайбыз, къардашларым? Къабурлагъа неге къарсаламайбыз? Биз ятажакъ, бизин яшлар ятажакъ. Не гьайын этгенбиз, къардашларым? Шу сорав бар барыбызгъа да, шу соравгъа жавап болагъан кюйде яшав этме къарайыкъ барыбыз да, къардашларым. Аллагьу Таала бизин арабызгъа, бизин юртгъа дослукъ, татывлукъ салсын, я Аллагь. Ислам динни биринчи ерге салагъан этсин юртдагъы бар эркек гишини де, бар къатын гишини де, бар яшланы да, бар къызланы да, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин юртну ислам дин булан оьр болагъан юртлардан этсин, я Аллагь.